Мӕ цӕугӕ хох, мӕ лӕугӕ мӕсыг Соламан. Цы бакӕнон ӕз иунӕгӕй? Мулдартӕ хъал Хъуыдайнатӕ. Дӕ иунӕджы фӕдыл дӕр та дын куы зилы, ӕмӕ нын нард цӕсты фӕстаг зынг дӕр ахуыссын кӕнынмӕ куы хъавы. 20 азы хъӕдты мӕ хӕхтӕ фембӕхстон, фӕлӕ йын дарддӕр ӕмбӕхсӕн нал ис. Хъуамӕ дзы йӕхи хъахъхъӕна. О, фӕлӕ йе знаджы куы базона ӕмӕ мастисӕныл куы ныллӕууа. Ирыстоны хуссар хайы Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театр бирӕ ирд стъалытӕ федта. Уыдонӕй алчидӕр нӕ театры историйы ныууагъта йӕхи сӕрмагонд ӕрмдзӕф, фӕлӕ се ппӕты дӕр иу кӕны сценӕ ӕмӕ театрдзаутӕм ӕгӕрон уарзт. Нӕ театрӕн ӕвдайӕм, ӕстайӕм азтӕ уӕлдай ӕнтыстджын уыдысты. Тынг курдиатджын фӕлтӕр дзы фӕзынд. Уыцы куыстхъом фӕлтӕрӕй сӕ иу адӕмон артисткӕ Тадтаты Фатимӕ. Фатимӕйы арӕхстдзинад фенгӕйӕ театралон критик Бациты Агуыдз кӕддӕр афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ацы ӕвзонг чызгмӕ разӕй стыр сфӕлдыстадон фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Агуыдзы хъуыды раст разынд. Дӕргъвӕтин азты Тадтаты Фатимӕ иу ирд фӕлгонц иннӕйы фӕстӕ аразы. Ныртӕккӕ у нӕ театры фидауцтӕй сӕ иу. Мӕ зӕрдӕ Фатимӕ афтӕ, цӕмӕн у адӕмон актрисӕ, мӕ цӕмӕн у ахӕм, уымӕн ӕмӕ ис курдиатджын адӕм. Фӕлӕ курдиатӕн йӕ сӕйраг вӕййын байдайы куыстуарзондзинад. Курдиатджын адӕймаг куыстуарзон куы нӕ уа, уӕд уыцы курдиат амӕлы, курдиат амӕлы. Фатимӕ та ахӕм адӕймаг у, ахӕм актрисӕ у, мӕ хсӕвӕй бонӕй кӕны кусгӕ. Кусгӕ мӕ кусгӕ. Мӕ йӕ ролтӕ иуылдӕр сылзынын байдайы ролыл куыст кӕй ӕрцыди актрисӕрдыгӕй. Чи фӕнды дӕр ма уӕд актер у, актрисӕ у, йӕхӕдӕг куы нӕ куса, уӕд уымӕн режиссер ницы бакӕндзӕнис. Режиссеры кусын кӕны актер, актеры та кусын кӕны режиссер. Дыууӕ иумӕ куы нӕ кусой, уӕд цы хорзӕй ницы рауайдзӕнис. Тадтаты Фатимӕ ном фехъуыстон ӕз ӕрыгонӕй. Салонмӕ театрмӕ нӕ бацыдтӕн уӕдмӕ. Йӕ хо Розӕимӕ уыдыстӕм ӕмбӕлттӕ. Мӕ фехъуыстон, Тадтаты Фатимӕ тынг хорз хъазы, курдиатджын актрисӕ у, Фатимӕйы роль хъазыди уӕд. Мӕ фыццаг хатт куы федтон, уӕд уыди йӕхӕдӕг дӕр нӕма ӕрыгон. Рӕсугъд, мӕ цӕстытыл уайы сырх пъалтъойыл уыди, Мӕм актрисатӕ кастысты куыд зӕдтӕ афтӕ. Стӕй уже стӕй ахуырмӕ бацыдыстӕм ӕмӕ уӕддӕр хъуыстам Тадтаты Фатимӕ, курдиатджын актрисӕ кӕй у, тынг бирӕ рольтӕ йын кӕй ӕмӕ бирӕты уже бирӕты нӕхӕдӕг дӕр федтам ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди куыд актрисӕ, куыд рӕсугъд сылгоймаг. Стӕй кусын куы райдыдтам иумӕ, уӕд фыццаг роль хъаздыстӕм бинонтӕ. Мӕн афтӕ куыдзӕн куысты ӕмбал. Афтӕ дӕр у, ноджыдӕр зӕгъдзӕн афтӕ. Дӕ бон у мӕ цыфӕнды хъуыддаджы дӕр ныфс бавӕрай. Мӕнӕ Фатимӕйӕн ацы хъуыддаг ракурдзынӕн ӕмӕ мын ӕй сараздзӕнис. Ацы хъуыддаг ын зӕгъдзынӕн, бахӕс кӕндзынӕн, ме сӕххӕст кӕндзӕнис. Ахӕм адӕймаг у. Фыдбылызтӕ сӕнхъызтис. Цы сомджынтӕ ӕхсӕн! Нӕ хицау, бадтыстӕм нӕ кусӕгтыл архайдта. Тадтаты Фатимӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл ныллӕуынвӕнд куы скодта, уӕд йӕ бинонтӕ йӕ ныхмӕ карзӕй рацыдысты. Уый та куыд ӕмӕ сӕ чызг актрисӕ суа. Йӕ фыды ма фӕхъыг кӕныны тасӕй Фатимӕ йӕ гӕххӕттытӕ нӕхи педагогон институтмӕ дӕр бахаста. Мидӕмӕ исӕн фыццаг дыууӕ фӕлварӕны фӕндзтӕ дӕр райста, фӕлӕ йӕхи ахуыргӕнӕгӕй нӕ уыдта. Йӕ зӕрдӕ сценӕмӕ ӕхсайдта. Ӕмӕ бынтон фӕстаг зондыл зӕрдӕ фӕтых ӕмӕ ӕртыккаг фӕлварӕнмӕ нал бацыд ӕмӕ институтӕй рахауд. Уый стыр цӕф уыд бинонтӕн. Фатимӕ фӕстӕмӕ баздӕхт театрмӕ. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ каст фӕцис нӕхи афӕдзон театры студи. Спектакльты архайдта массон сценӕты. Уӕдмӕ байгом Мӕскуыйы Щепкины номыл театралон училищӕйы ирон курс ӕмӕ сӕххӕст Тадтаты Фатимӕйы бӕллиц. Бахауд ирон курсмӕ. Режиссертӕ Владимир Каиров ӕмӕ Хуыгаты Геор Фатимӕйы федтой нахуыр курдиат ӕмӕ йын сӕвӕрд спектакльты арӕх лӕвӕрдтой сӕйраг рольтӕ. Уӕлдай ирд ӕртӕ дзы зӕгъдзынӕн афтӕ ӕртӕ ролы. Мӕнӕ кӕй ской кодтой Фатимӕ, тугӕйдзаг чындзӕхсӕвы хуынди Биби. Уыцы рол мӕ мӕнӕ фӕстагмӕ, ну, бирӕ ролтӕ не фӕлӕ мӕнӕ фӕстагмӕ ма ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы Госӕмайы рол. Тӕнг мӕнӕ ирд ролтӕ. Уыдонӕй уӕлдай ӕппындӕр куы ницуал ахъазыдаид, уӕддӕр уыдон йӕ фаг уыдысты, цӕмӕй йын адӕмон артисты рол дӕр радтаиккой. Мӕ уыдаид мӕнӕ адӕмы хсӕн уарзон актрисӕйыл нымад. Театры ссыдис ахӕм ныхӕстӕ. Фатима рольмӕ куы сӕттӕ кодта йӕхи, Фатимайы рольмӕ, вӕдти ахӕм сцена, кӕм сӕрравӕйын байдауи. Ӕмӕ хӕдзары куыста. Ӕмӕ хӕдзары мидӕг йӕ бон нӕ уыди, мӕ сӕхӕрадонмӕ рахызти, мӕ йӕ образыл куыста. Мӕ сыхӕгтӕ ӕрбалыгъдысты фӕдис. Ахӕм сцена наумӕджы хъӕртӕ ис, дӕр худтытӕ. Мӕ сыхӕгтӕ ӕрбацыдысты фӕдисмӕ, ӕрбахостой сӕ, мӕ куы базыдтой, Фатимӕ репетици кӕны, уӕд уый баззади, куыд афтӕ худӕг истори махӕн нӕ театры афтӕ. Тадтаты Фатимӕ ӕз базыдтон, скъоламӕ мӕ куы цыдтӕн, уӕд. Уӕд-иу хъӕуӕй рацыдыстӕм спектаклтӕ кӕсынмӕ. Мӕ спектакль райдыдта 8 сахатыл. Уӕд иуылдӕр радта-иу 8 сахатыл, уымӕй раздӕр ма-иу уыди сывӕллӕттӕн 12 сахатыл. Мӕ йӕ фыццаг хатт федтон Фатимӕйы спектакль Фатимӕйы ролы. Хъазыдис Тадтаты Фатимӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмткӕй спектакль дӕр хорз уыд. Фӕлӕ Фатимӕйы роль афтӕ аив ӕххӕст кодта. Мӕ афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд ӕй бахъуыды кодтон. Мӕ уый Вӕйын байдайа актерӕн хорз актрисӕн куы бахъуыды кӕнынц. Кусын куы райдыдтон ӕдемӕ иу цалдӕр спектаклы дӕр бакуыстон. Фыццаг бакуыстон Гаглойты Володяйы пьесӕмӕ гӕсгӕ сӕвӕрдта, Хуыгаты Геор сӕвӕрдта спектакль «Тугӕйдзаг чындзӕхсӕв». Мӕ уым «Тугӕйдзаг чындзӕхсӕв-ы сӕйраг рольтӕй сӕ иуы хъазыд Фатимӕ. Ӕмӕ тынг хорз сӕххӕст кодта, дӕр уыцы спектаклы хъазтӕн, Стазы Гӕбӕлайы хъазтӕн. Ӕмӕ уый афтӕ куыд партнертӕ, афтӕ йӕ базонгӕ дӕн йемӕ. Уый фӕстӕ ма уыдис, уый дӕр Гаглойты Володяйы пьесӕмӕ гӕсгӕ нӕ фехъуыстон ма зӕгъ, уым дӕр имӕ бакуыстам. Уый фӕстӕ бирӕ кӕмдӕрты бакуыстам имӕ, фӕлӕ сӕйраджы сӕйрагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ у цӕгӕйдӕр фыццаджы фыццаг курдиатджын, стӕй куыстуарзон. Мӕ фӕнды зӕгъын, уый куыд адӕймаг, уый куыд актрисӕ, афтӕ цы загътон, фӕлӕ куыд адӕймаг та, афтӕ та у ахӕм адӕймаг. Мӕ дын ныхас загъта, уӕд дыл хъуамӕ баууӕндай кӕронмӕ, уымӕн ӕмӕ зон, никуы дӕ фӕсайдзӕни. Уый йӕ дзырд никуы фӕсайдзӕнис. Фатимӕ у ахӕм адӕймаг. Кӕд Дын загъта нӕ, уӕд уый нысан кӕны ома йӕ бон нӕу, цӕмӕй дын уыцы хъуыддаг сараза. Фӕлӕ дын о куы зӕгъа, уӕд ӕй хсӕв дӕр нӕ бафынӕй кӕндзӕнис, хӕргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнис, фӕлӕ дын дӕ хъуыддаг сараздзӕнис кӕронмӕ. Ацы ныхӕстӕ ӕппӕлӕны ныхӕстӕ не сты. Мӕнӕ цы адӕймаг уый дзурын. Уымӕ гӕсгӕ мӕ афтӕ бирӕ хатт мӕхи ӕрцахстон ахӕм хъуыддаджы нӕ, мӕ ус Фатимӕмӕ гӕсгӕ ноджы фылдӕр райдыдтон кусын, уымӕн мӕ иуӕн костӕн куыд куыста, уый йӕхиуыл куыд навӕрдгӕ, мӕ афтӕ мӕ иуӕн костӕн афтӕ мӕимӕ байд кодта. Кусын хъӕуы нӕмӕнгӕй. Уый мын уыди цӕвиттойнаг мӕнӕ именно куысты тыххӕй. Артисты царды хатт вӕййы афтӕ ӕмӕ йӕ иунӕг ролӕй дӕр баззайы адӕмы хъуыдыйы. Тадтаты Фатимӕ дӕр не мбӕстӕгты хъуыдыйы сӕйраджыдӕр баззад Хетӕгкаты Къостайы пьесӕ Фатимӕ-йы Фатимӕйы ролӕй. Тадтаты Фатимӕйӕн уӕлдай хорз уад национ фӕлгӕнцты ӕххӕст кӕнын. Бынтон диссаг та йын Уанеты Владимиры Хилачы фидары Рухсанайы фӕлгонц рауад. Афтӕ нӕ вӕййын байдӕмӕ репетицӕмӕ ма ӕрбацӕуа, кӕнӕ запоздат кӕна, кӕнӕ исты. Йӕ уд йӕ дӕттю бакусын. Хӕуи у мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ ӕппӕты стырдӕр амонд. Иу иумӕ иу спектакльты бирӕ фӕкуыстам, бирӕ спектакльтӕ уыдысты. Мӕ мӕнӕ йӕ ролтӕй дӕр ын афтӕ зӕгъдзынӕн, ын зӕгъӕм, йӕ федтон ма ӕрыгон ӕмӕ Фатимӕ йын тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уый фӕстӕ бирӕ род, фӕлӕ ма ноджы мӕнӕ ӕрӕджы ахъазыдис ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы мады рол. Йӕ уыцы рол дӕр ын уыди мӕн афтӕ тынг хорз, афтӕ куы фӕзӕгъын байдайынц. Тынг уырыссагау куы на высшем уровне, зӕгъгӕ, нӕ тынг ахӕм вӕлиау ӕмвӕзадыл сыххӕст кодта. Уый дӕр мӕ афтӕ мӕ цӕстыл дӕр ауайын байдайы астӕккӕ дӕр йӕ рол куыд дзӕбӕх цы уыдис, мӕн афтӕ тынг. Уым дӕр, ну, мӕхӕдӕг нӕ, нӕ куыстон уыцы спектаклы, фӕлӕ ӕрбацыдтӕн репетицитӕм, ӕз ӕлхӕдтон репетицитӕм, ӕрбацӕмбӕлдӕн, мӕ йӕм кастӕн йӕ куыстмӕ. Кусгӕ дӕр хорз кодта, ме ххӕст дӕр тынг хорз скодта. Мӕнӕ йӕ фӕстаг сӕйраг ролтӕй сӕ иу хӕуи уыди. Фатимӕ ӕрмдзӕфы зӕгъдзӕн афтӕ: йӕ куыстмӕ ахастдзинад у сӕйраджы сӕйраг иу. Дыккаг уый у, ӕмӕ у универсалон актрисӕ. Фӕнды комеди род, фӕнды драма уӕд, фӕнды трагеди уӕд, алы ран дӕр кусы иугъуызон дзӕбӕх. Хӕуизис иугъуызон алы ролыл дӕр. Нӕ йын гыццыл рол у, сӕйраг рол у, Эду ницы ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕй. Алы гыццыл рол ын куы вӕййы, мӕнӕ эпизод кӕй фӕхонӕм, уым дӕр афтӕ бакусын байдайы. Афтӕ лыстӕггай йӕ бакусы. Мӕнӕ ӕрмдзӕф хӕуи у хӕуи. Лыстӕггай куы бакусай дӕ ролыл мӕ дзы алы фӕзилӕн дӕр, алы цӕстӕнгас дӕр дын куы уа куыстгонд кӕронмӕ. Уый у йӕ иууыл хуыздӕр актрисӕн йӕ иууыл хуыздӕр, мӕ актерӕн йӕ иууыл хуыздӕр миниуӕг вӕййы ӕви куыд кусы йӕ ролыл. Уыдис ма ахӕм цау дӕр, ӕмӕ эта странная миссис Севич хъазыдыстӕм, мӕджы хъазыди медсестрайы роль. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыди, йӕ халат-иу куыд нуту кодтой, уый. Ӕмӕ-иу ахаста йӕхӕдӕг ныкърохмал-иу кодта. Мӕ хистӕртӕ хынджылӕг кодтой. Фатима, дам, розӕй иу таксил росӕн байдала, йӕ халаттӕ, дам, фӕстейӕ иннӕ таксил раласын байдала, сӕмӕ, дам, мӕнӕл ма суа бынтондӕр. Къӕрччӕ къуымӕр ахастаид сценӕмӕ. Куыд ма цӕрдзынӕн мӕ иунӕг хъӕбулы фӕстӕ? Иунӕгӕй сау хъӕды сырдты хсӕн мӕ сафӕй рӕхыс фӕласин мӕ фӕды. Фӕлӕ нӕм рӕхыс дӕр куыннӕуал ныууагъта Хъуыдайнаг. Йӕ туджы фӕмӕца. Иу ныхӕсты зӕгъдзӕни бамбардзынӕ, цы дын загъта, уый. Кӕнӕ бирӕ дын нӕ фӕзӕгъӕм мӕнӕ ӕрыгон актертӕ уыдыстӕм нӕ ӕмӕ иустӕр, ну, фӕйын байдофтӕ ӕмӕ дын куыддӕр нӕ рӕстмӕ кӕны дӕ хъуыддаг. Мадам, басадзин мӕ дын афтӕ, дӕ фарсмӕ лӕудзин мӕн зӕгъдзини. Мӕн афтӕ бафӕлвар, мӕ дын чи зоны хуыздӕр рауайа. Ну, афтӕ у нӕ професси. Уымӕн мӕ фӕрсырдыгӕй чи кӕсы, уый хуыздӕр уыны. Мӕ дын зӕгъдзин, мӕ иу нын баххуыс кодта бирӕ хатт. Мӕнӕ имӕ иу кӕмдӕриддӕр куыстон, алы хатт дӕр мын цыдӕр загъта. Мӕнӕ фӕстагмӕ ма бакуыстам ды фӕстаг ӕвдисӕн. Мӕ дунӕм азты кӕсу. Уым дӕр нын уыдис афтӕ иумӕ иу сценӕйы уыдыстӕм, мӕ стӕй рахызтыстӕм. Мӕ мын иу ахӕм загъта, мӕнӕ дам уым дӕ къухӕй, мӕ къухӕй хсамыдтон. Мӕ мадам дын ацы амынд исын дӕр пьесӕйы спектаклы дӕр. Мадам ахъуыды дам кӕн, ӕндӕргъуызон дам куы саразис. Мӕ ахъуыды кодтон сӕгӕй дӕр. Ну, афтӕ дӕр раст уыди, нӕ фӕлӕ уымӕ фӕрсырдыгӕй афтӕ фӕкасти, ома ӕндӕргъуызонӕй куы саразай, тых хуыздӕр уыдзӕнис. Ме стӕй дӕр ахъуыды кодтон афтӕ мӕ афтӕ дӕр сарӕзтон, мӕн стӕй загътон, Фатимӕ кӕцы хуыздӕр у? Мӕнӕ дыккаг кӕцы аразыс, хуыздӕр у. Так что мӕнӕ уый та у хуыз. Афтӕ нӕуи сӕрды та мӕ иннӕ сценӕты фылдӕр уыди серьезный рольтӕ, кӕсы хъуыди трагедийнитӕ, кӕсы хъуыди шедевр нервроттӕн, кӕсы алкӕсы адӕймагӕн нӕй. Мӕ Фатимӕ ныфс хӕссы алкӕсы рольмӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ шы фӕсӕ, уый та тынг фӕнды мӕ райса, мӕ бамбарын кӕнын байда, мӕ куы райсын байда, уӕд саразы. Саха адӕммӕ дын дӕ рӕдыд уындзысты, фӕлӕ дын ницы зӕгъдзысты. Уый тохӕм адӕймаг уымӕ дын дӕ рӕдыд куы на, чи фӕндӕр ма уӕддӕр дын басадзин нӕ комкоммӕ зӕгъдзӕнис, мӕ най афтӕ раст нӕ кӕныс, мӕнӕ афтӕ мауал кӕн. Театр ӕмӕ ӕхсӕнад кӕрӕдзиуыл ӕнгом баст сты. Нӕ адӕмӕн дӕууон фыццӕгӕм ӕнус та змӕст туг рахаста, цин ӕмӕ ма хъаста кӕй ӕндӕвтой. Ирыстоны хуссар хайы ӕхсӕвӕй-бонӕй нӕмгуыты бын уыд нӕуӕдзӕм азты. Фӕлӕ нӕ театр фидауцтӕ театры тых хорз ӕмбӕрстой ӕмӕ йӕ фӕцудын никуы бауагътой. Ахӕм тыхст рӕстӕг дӕр сӕхи хӕссыныл нымадтой театр ӕмӕ адӕмы раз. Ӕмӕ сӕ бон куыд уыд, афтӕ хызтысты сценӕмӕ. Нӕ ныууагътой, сӕ царды хуыздӕр бонтӕ кӕм арвыстой, уыцы сфӕлдыстадон аргъуан ӕмӕ сӕ удварнӕй фидар кодтой адӕмы. Мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ театры актертӕ сты, актрисӕтӕ сты иуылдӕр Фатимӕ куыд кусы, афтӕ куы кусиккой. Сӕхиуыл, афтӕ сӕхиуыл навӕрдгӕйӕ куы кусой, уӕд уыдзӕнис тынг хорз. Фатимӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, ноджыдӕр бирӕ бирӕ дзӕбӕх ролтӕ цы сыххӕст кӕна, мӕ хорзӕй нӕнизӕй цы фӕкуса, уыцы амонд ын Стыр Хуыцау цӕст бауарзӕд. Гыццылӕй ӕрбасыди театрмӕ, нӕма скъола нӕ фӕцис афтӕмӕй. Мӕ йӕ сӕрд иууылдӕр у нывонд театрӕн. Мӕ мӕнӕн тынг мӕ фӕнды, ӕмӕ ма йӕ сӕрды розӕй дӕр уа бирӕ тынг цымыдис, йӕ зӕрдӕмӕ цы рольтӕ ссӕуа, ахӕмтӕ. Ӕмӕ цӕмах фенӕм.